Lekha swrwngmani tei thwngmungni logi bwkhano kwsrang tonnani nango belaino. Bwkhano kwsrang tonnani kaisano lama wngkha meditation. Koktisalo Badharghatni Tripura Sports School o meditation no twiwi kaisa panda songchajakha. A salni pandao manjakha thwng tangbedek tei sikla hamkrai tangbedekni Secretary PK Chakraborty, tangbedekni Director SB Nath, Prajapati Brahma Kumari University ni in-charge BK Gori Behen, Master Sports Wing ni Chairman Doctor Jyotishwar Sen, President Joba Pol no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok narwkha thwng tangbedek tei sikla hamkrai tangbedekni Secretary PK Chakraborty tei Prajapati Brahma Kumari University ni in-charge BK Gori Behen no khobwi kubuni adongrok. Meditation no twi no kok sakha Prajapati Brahma Kumari University ni in-charge BK Gori Behen. যার সন্তান, যার সৃষ্টি আমরা সবাই। তো তার কাছ থেকে আশীর্বাদ নেওয়ার প্রচেষ্টাকেই মেডিটেশন সহজ ভাষায় বলা হয়। তারই একটু নমুনা বা ঝলক আমরা এখন দেখিয়ে দেব। রৌদ্র এসে গেছে, সবারই অসুবিধা হচ্ছে, বুঝতে পারছি। তারপরও একটু সময় তোমরা সবাই মনকে একাগ্র করে মেরুদণ্ডকে সোজা করে বসো। এখন আমরা সবাই সমবেতভাবে একটু মেডিটেশন করে পরমাত্মা শক্তি বা ঐশ্বরিক শক্তিতে নিজেকে ভরপুর করব। যে মেডিটেশন জানার আগে, করার আগে আমাদের প্রয়োজন জানা যে আমরা প্রত্যেকেই এক একজন এক একটা এনার্জি, আর সেই এনার্জিকে আমরা জানি চার্জ দিতে লাগে। আজকাল মোবাইলও দেখা যায় চার্জ না দিলে কাজ করে না, ঠিক তেমনি আমাদেরও সবার মধ্যেই একটা ব্যাটারি আছে, যাকে সোল বলা হয়। সেই সোলটা যেন দিন দিন, দিন দিন ডিসচার্জ হয়ে যাচ্ছে, যে কারণে মানুষ মনোবল হারিয়ে ফেলছে। A salni pandao Tripura Sports School ni student rok meditation no twi no kwbangma knowledge mankha. Abo hai pandani bisingtwi students rokni bagwi belaino kaham wngnai hwnwi sakha Tripura Sports School ni student rok. Bureau Report, Kokkhorang.